Inglik laika hku nna me e hpaji hte seng ai hpe e buk galaw nna me e shapraw da ai PDF file ni hpe anhte ni gara hku down na nga hpe tsun dan na hku re. Shawng nnan anhte na browser, Chrome browser download galaw da u, dai hpe e hpaw dat u. Hpaw ngut sai nga jang, anhte ni ndai tam ai shara kaw e ndai laika hpe kayat u. Ndai laika pdfdrive.net nga hpe e kayat nna me anhte ni search galaw dat u. PDF Drive search and download PDF file for free nga gaw anhte ni dip dat u. Ya ndai mudaw ni hpe tinang sharawng jang mai down ai. N ra jang gaw anhte ni myit ra hpe down na matu ndai search icon kaw anhte ni gaw wa kahtawk u. Dai search bar hta dip jang ndai laika kayat ai shara pru wa sai, dai kaw kahtawk u. Kahtawk na me ya ndai laika tinang sharawng ai laika hpa baw sharawng ai, ya ngai gaw, ngai hku kayat dat yu na, i nga na kun? Music theory from key scale to rhythm melody da. Okay, ngai ndai nan mu ai ndai laika hpe ngai dawng na. Dai ni sha nang npu kaw na music composition, how to compose, write and rhythm da. Okay, ngai ndai jang me sharawng ma ni ai. Ndai tinang sharawng ai langai hpe dawng na jang, dai kaw kahtawk dat u. Htawk jang ndai hku hkrap wa sai, ndai download nga kaw dip u. Ya ngai download hpe dip dat sai. Download dip da ai hte maren ndai chat for remote file nga kaw shi tam taw nga ai, sa taw nga ai. Okay, ya du sai, du sai hte rau ndai download nga kaw bai kahtawk u. Htawk dat sai ngai. Htawk dat sai hte rau ndai kaw ndai hku hkrap wa sai. Dai download galaw hpring mat sai. Ya ndai mudaw music composition nga kaw htawk dat na. Htawk dat jang ndai reader kaw dip yu ga. Dai music composition nga hpe wa mu sai hku re. Ngai ya dawng ai wa rai nga ai dai. Okay, ngai langai bai down dan na. Ya ndai Chrome kaw ai bai sa na. Sa na me e ndai search nga ai kaw ai bai sa na. Kahtawk na. Ndai kaw hpaw kayat na i nga yang. Ndai how to write song ngu tinang kayat tam dat yu na, i pru wa na kun? Dai song writing subject, how to write song. Ndai mahkawn gara hku ka ai nga hpe e. Dai hte seng na me, ndai, the great song writing technique da. Okay, ngai ndai jang me down sa na. Dai kaw dip dat sai. Dai kaw download nga kaw dip dat na. Ya ndai download sa taw ai shara de shang taw sai. Okay, ndai download nga kaw bai dip na. Shi down taw sai. Ya ndai great song writing nga hpe dip dat sa na. Dip dat jang e, gara kaw, gara hte hpaw na nga ndai mai le ta ai hku re. Ya ngai ndai Adobe Acrobat hpe dip dat na. Dai ya down ai wa rai nga ai. Dai. Chyeju kaba sai, ngai gaw Maram Yu Sa Awng re.